Number 7. Number 7. 5 bai 2. 5, 1. Tang phai mai, thikya. 5, 5. 5, 5. Number 1. Number 1. Tala te 5 number ndo. 7. Number 7. Saimanliya sabjon mano maya. Twrwk twrwk phaikha live, hwnkhe baksa baksa chengwi tongkha. Hwnkhe manai maya chwng tabuk nuklainai, hwnkhe norokno bo live o phunuk tongo. 148717. 100 taka bai fridge. 100 taka bai tabuk fridge ni bari do. Tolon the phai bwla tolon the nai ni mini. Number 2. Number 2. Number 2. Saimanliya sabjon mano. So, friends, tini o chwng nailainai, tini jotono saimano lottery, ya lottery no chwng tini live nailainai, ya norokbo naitoni paithak jora live. Borok bangkha tei hwno. O, mokol khorobrwi rw, mokol khorobrwi rw do, tamni khe saimanai se hinwi. Se mokol khorobrwi rw. Number 9. 9. Number. Next, next. Saimanliya sabjon mano. Number 6. 0. 0. Number 2. Number 2. Oh. Number 1. Hey, that's it. Number 9. Balls do ball. 9. Number 8. Number 8. Gola o ball hai dajak. Number 1. Number 1. Number 0. Number 9. Number 9. Number 9. Number 9. 3. Number 3. Haiphano omo dukan chao tokon dukan dukan. Dukan se chakhor tongkha bo dukan. 4. 4. Number 7. Number 7. Number 7, they say hi. 6. 5. Number 5. Number 5. And number 8. Number 8. 8. Hello. And number 6, station 9. Number 6, number 6. Next. Number 6. Saimanaliya, saimanaliya, sabjani mano gari. Sabjani o nako rohoi nako background no. Number 2. Saimanaliya, saimanaliya. Number 1. Number 6. Number 6. Number 1. Station high. Number 3. Hai, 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 sa tharai. Hai, Saltong. Anai rokni bisingo. Yang pari, yang pari. O, tabuk gas cylinder bari da. Ang obo sana muchungo, tanai o je ang nokno screen o phunuk tongya da. Obo ang video nawi tongo, tamhinai Lukuni Kok news channel, Lukuni Kok news channel ni nawi tongo do. Lukuni Kok news channel ni video no ang nawi tongo. Number 1. Mane kono kok banglai twi ta, bini nai tongo ta. Live ba ang thangwi maya ba eko, bini hoite channel hoite nai tongo. Number 4. Number 4. Number 3. Number 4. Number 2. Number 3. Tabuk chwng thanglainai consolation prize. Tamo sika nini real mung tamo sadara, ani real mung Wansok, bo channel o live rila. Iko omo ani, ang tabuk nono ri tongo, alka channel hoite nai tongo do, first number sari. Khwna kho ya, ang bo kaham khe khwna kho ya. Oi, kok ta sari nwng, nini mai hamya. Kes, kes wngo. Da kho, da kho. Kongde, kongde, are. Jara jara prize mannai rokni first prize, second prize khe ang kaisa kaisa thangnai. Okay? Abo number, coupon number bo teisa nai sai thangphinai. Abo first prize, second prize thana pho, tabo first, second thana pho prize. Khwnai tongdi, kaham khe khwnadi. First prize mankha Maruti Suzuki Swift. Aro coupon number khe 17878. Repeat, coupon number, first prize, 178780. Obo khe coupon number. First prize ni, second prize ni khe Maruti Suzuki Alto 800. First prize. Coupon number 143904. Tei se repeat khe bini. Coupon number 143904. Obo khe second prize. Third prize o Bajaj Pulsar 150cc. Coupon number mankha 149129. Teisa repeat khe phinai, 149129. 9. Okay, third prize, Bajaj Pulsar 150 cc. Bajaj NS 125 cc, mankha coupon number 101386. Teisa repeat khai phiro, 101386. Abo khe coupon number fourth prize ni. Fifth prize ni khe TVS Ntorq 125 cc, coupon number mankha 100556. Coupon number repeat khai phinai, 100556. Abo khai TVS Ntorq 125 cc. TVS Jupiter o thangphinai tabuk. Aro khe 6 number o tongo. Coupon number 165364. Repeat khai phinai, coupon number 165364. 7 number o tongo iPhone 15. iPhone 15 mankha coupon number 126608. Teisa repeat khai phinai, 126608. iPhone 15. Oppo F56, F59 Pro, coupon number 148717. Teisa repeat khai phinai, 148717. Abo khe Oppo F59 Pro. Tabuk 9 number o tongo tamo LG refrigerator double door. Tamo mankha coupon number 129602. Coupon number teisa repeat khai phinai, 129602. Number 10, washing machine, LG Haier 5 kg 5 star. Abo hingke coupon number 119810. Coupon number repeat khainai, 11989, sorry, 10. 11, gents bicycle with gear. Aro sabo mankha coupon number 193247. Repeat, 193247. Abo coupon number. Vivo T4 Lite. Abo guys, coupon number 146, sorry, 176586. Teisa repeat khai phinai, 176586. Abo Vivo T4 Lite. Abo mankha 12 number ni do. 13 number o tamo tong, 13 number tongo LED TV 32 inchi. 32 inchi, coupon number sabo tong, coupon number 121613. Repeat khai phinai, 121613. And number 14 o, gas cylinder full kit. Gas cylinder full kit. 14 number tongo 126421. Teisa 126421. And 15 o tongo Bajaj oven 20 liter. Oro coupon number saboni 143423. Teisa repeat khai phinai, 143423. Abo hwnkhe total gift coupon jara list o rwjak tongo borok mannai 15 jona oro list khaijak tongo, borokni nong sinai. Tabuk khe chwng thangnai consolation prize. 10 jona no chwng rwjaknai. Aboni bagwi consolation prize, first prize o consolation o tongo pressure cooker. Pressure cooker ni bagwi ang koina hwnai yango da tikhlai jang soni bagwi, chini token number tisana bagwi koinai da tikhlai sabo tong. Phaidi, bwskango phaidi chwng nainai saboni bung hai prize manani tong. Consolation prize, Santona Puroskar. Number 3, consolation prize. Puila number 3, second o number 3. And 5. Consolation prize 3352. And number 1. Next, next. Omo khe 16 namani bagwi, sorry, 17 namani bagwi rice cooker. Number 3, puila. Number 3. Aboni yagulo number 8. Aboni yagulo number 7. Boni yagulo tongo number 0. Boni yagulo number 3. Teja nai. And se aro thangnai tei kaisa pressure cooker ni bwkhak number 18. Number 18. Number 3. Number 5. Number 9. Number 0. Number 6. Abo hwnkhe pressure cooker number 18 ni. Tabuk chwng thangnai number 19 ni mixer grinder. 7. Number 7, hai hai. Number 6. Number 2. Number 3. Abo chwng hai tongo 20 number o pressure cooker de janai. Number 7, hai. Number 9. Number 3. 0. Number 2. Next, number 20, 21. 21. 21 o tongo, mixer grinder, design hai. Mixer grinder. 5, number 5. I know, I know, 5. Number 3. Number 0. Number 1. Chwng thangwi tongo mixer grinder. Mixer grinder. Juice. Juicer. Abo juicer ni bagwi do. Number 6. Number 6. 7. 1. Five. Joto paikha. Mixer grinder, mixer grinder again. Okay, mixer grinder. Six. Number six. Number six. Hi, hi. Two. One. Number five. Juicer. Juicer number eight. 24 number. Next. Lucky se final sama. One. Sabo thaba mankha, sabo thaba mankha. Number one. Four. Six. Seven. Next, rice cooker. Last consolation prize. Rice cooker. Number six. Number nine. Number two. Number four. Number two. Paisukha, tabuk consolation prize ni kisa sai phinai. 16 number pressure cooker tongo, cooker number 133521. Tei biknai cooker number 133521. Rice cooker tongo, cooker number 138703. Tei biknai 138703. Abo rice cooker. Pressure cooker 18 number tongo. 135906. 135906. 19 number tongo mixer grinder. Coupon number 177623. Tei 177623. Pressure cooker, tei nai, 20 number tongo, coupon number 179302. Coupon number 179302. Mixer grinder, tei nai, coupon number abo 21 do. Coupon number 155301. Coupon number 155301. Mori ang no tongo juicer. List o tongo coupon number 166715. Coupon number 166715. Rice cooker o tongo. Aro juice o tongo. Coupon number 111467. Repeat khe, 111467. Omo khe 24 number o. 25 number o rice cooker tongo. Coupon number 169242. Repeat khe, 169242. Omo khe consolation prize. Oh, sabo sabo ni nangkha kisa comment khai salai gadi, hinkhe ang nainai mani gola rogo. Dara ni channel o kaham khe nukya, abagwi live, bobo live rok, live rok atwi nungo do miri miri, live rok miri miri nungo. Live rok miri miri nungo do. Live rogo miri miri nungo kisa clear hai langkha wngya. Abo khe token number nailainani ta, boi photo bolai samni nangkha, samni nangya, abo nailainai token number. Iko, iko, kaham khe naidi do, tao phunukgano, kaham khe naidi, first prize, second prize, screen o kaham khe naidi. Iyo, mokho prize, engo token number swijak. Eng thani. Borok bangkha le, motamuti, borok bangkha, borok bangkha nadi ko, borok, motamuti khe da borok. Belai kheno hambai tong rwnai, borok masa phano deramung kwrwi kha, lengnai bo kwrwi. Masa musu bokhorok twi ma buto tongmani bo kwrwi kha. Belai kheno naithok. Ang kha khlaimani bokhorok rok kebo twi rok ma bui ma sisa rwno. Kisi rok si bai tangliya, belai khe kaham. Chwng tei bisi lelaiwi chini o je instrumental LED fitting khainai rokno kobonai, dakti dakti pairwna bagwi chini right 5ta ni bisingo chini hai hai program tongphai. First prize, second prize jotono token wng thangbai kha, tabuk khe token bai nailai kha, sabo first prize man, sabo second prize man, tai kisa ni, tai kisa tongwi no first prize, second prize manai rokno ringjagano. Hingkhe token number first sabo, second sabo jotono swi rwbai kha do. Token first sabo, second sabo jotono swi rwbai kha. Board kaisa board o. Hingkhe borok nainai di, borok motamuti bangkha. Omo playground o, playground o. Sarini 5ta tangphuru. Haino hai o jaga ono. Obo ang tamnai. Cholo, chwng tabuk alka channel ni hoite nainai leno video rokno, hingkhe je wngmani wngkha, pairiri rwkha, tamni hingkhe video pai thangkha ta, lottery to wng paikha, hingkhe tabuk token number baksa check khailainai, nongno phunukha, lottery sabo sabo mankha, hingkhe hari chwng kisa lottery ni nainai leno, Laibuma TV o sabo bahai bahai wngkha, bahai bahai sarokjakha, norokno phunukgano. Uff, kisa details nalai enta, details nalai enta kisa. Sabjani bo mankha, a kwchak gali. 31st of October. Tini 31 October o jaga tongtwtwino prize saklaijak sinai tini Luku Hamkrai Club bai songsajak lucky draw coupon jate chwng hwnlaimani lottery obo o jaga tongtwtwi tini wng sinai yang phunuk baidi. Yango sound system sokpaikha. Omo khe program chengya chini swkang do. Yango chajani nungjaknai rok oro kwbangma sokpaijak. Hingke tabuk tamwi tongo prai koichlam kha? 10ta. Tabuk eko omo chengya chini swkang je video chakmani je news cover khaimani abono phunuk tongo do nongno. Nainai di bahai bahai wngkha. Omo chengnai? Tini sunai bwle na? Tini sunai, chwng tei saptani bisingo no chengnani chaitugwi tongo. Jate chwng mo gathering bo bisi khai manglak. Chini je bonding tongmani a bisingo chwng painani bebsa try khai tongo. Manwi sobo bekha? Manwi sobo bekha. Joto manwi sobo bekha na? Joto sobo bekha. Yang phobsili yang. Oro tong tin saklajaknai bwle jata gari manwi rok, bike manwi rok. Oro tongwi saklaijaknai, tei gari rok to sokpai phano tabuk chwng omo khaimya, showroom allow khaiya, tei hwnkhe without insurance, without registration boro showroom ni tikhlaiya soya. Oh, hai se na. Jemon tei jemon bike bo same, omo hai condition o tongo. Chwng ekmatro je borok ni bekti nangnai, boni iko porichoy potro tubui, bini ticket number tubui, chwng bai kwrwng di, chwng bono. Mane khe gari rok o bwskango phunugwi tongphai maliya ta, bwskango phunuk tongphai maliya. Within 2 days ni bisingo chwng bono hand over khainai, omo khainai. Thik koita somoi chengjaknai? Chwng tabuk to time bwswk jak, 10:30. 3ta o chengna mani, 3ta time kho chengwi pairi rikha, ang bo si 3ta o chengna nai tongo. 1.5 ghonta rok bisingo complete ma khainai. Bahai khe mwthangna khe sir gari sa? Omo to mwthangjaknai chwng guti bai. Bo bai guti? Abo ball tongnai, ball type abo tisanai. Omo system aro soita gola tongnai, soita gola thik tisajaknai. O gola o tam bahai khe dajak tongnai? Abo ar je numbering dajak tongnai. 0 ni theke 9 jora? 0 ni theke mane common number hwnkhe 1. Puila o 1 tongnai? 1 hwnkhe common number tongnai, tei bad baki hwnkhe je baki ticket number abono tongnai. Koita gola tongnai? Soita. Soita gola kaisa khe 1. Kaisa 1, 1 hwnkhe common. Tai gola o khe bomo hai dajak tongnai, 0 ni theke 9, 0 ni theke 9 hai dajak tongnai. Baksa 0 tongnai, baksa 1 tongnai. Mane abo jeta number tongmani a number thanai. O bujiya kho tabuk, 0 ni theke 9 tongna kwlai diba joto gola o no. Hwnkhe abo khe dajak tongnai na khe tamo bomo hai? Abo khe dajak tongnai. Hwnkhe abo to nwng 1 hwnkhe common, aboni pore khe nwng 0 phai wano. Mane to serial to serial thang sinai ta. Hwnkhe aboni pore nwng dhoro na 1,11,000 yamo hai thang bai sinai ta. Price tini da delivery khainai joto nangmanai rok no? Tini je gari rok to tini delivery wngya. Tei man bad baki rok khe? Tei bad baki khe tini wngnai. Bike tei rok tini rohor bai nai? Bike to tini wngya. Bike hwnkhe boro abo 2 din nangnai. Tei hwnkhe abo registration insurance abo showroom allow khaiya abo. Tei hwnkhe aboni liability chwng chini thani se abo. Chwng abo hand over khai manglak. Tei hwnkhe borok ekmatro bongni porichoy potro rwkha hwnkhe chwng abono hand over khainai. Hwnkhe baksa lottery ticket kwmajaknai, tubu phuru kwmajaknai rok khui thangkhe aborok tamo wngnai? Abo to ticket ukologo swijak tongo. Abo to je rules and regulation, aboni bare to chwng khaimaya, maya. Kono mane nang sui samani tamo nang kha. Je o koso tongma jaga bo, no copy khai sokphai jaga, aro bumung para phone number swijak tongo, amo phano rima masa. Bathakha bro, ang nono photo phunukani screen ang phunukna mano, ang try khainai tabuk photo nanani. Dhoro na dini bini mobile o WhatsApp o phone tong hwnkhe ba, abo khe chwng kaisa consider khaimano. Tahole jini tabuk bini abo kisi kisi thangkha, ba kwmai thangkha, amo to chwng bahai khe rwnai. Jehotoi nini ani phone nangmano, nangwi boni bo sa phaiyano, ani nangkha. Khe nini thani proof se kwrwi, nono chwng tam kheno. Jai hok chini tongmano, tongma bai to chini ang number bai, ani number milaina nangnai bwla. Yang phaigiri sir kisa. Hwnkhe or da price rok khe tonjaknai, yang phaigiri da. Price rok khe boro tonjaknai. Price rok oro tonjaknai, o je consolation je price tongmani abo oro tonjaknai. Hwnkhe tei kisa, o lottery je guti khosai da, abo khe nong borok simi da khosarnai, nai khe bahai khe borok sai sai de khosarnai? Abo public bo khosarnai, ekta sini rok khosarnai. Tangwi naimano na? Tangwi naimano. Are 6 no, 6 hinwi swijak kwrwi da, ukologo letter bai swijak da tongnai, mane 6 khe 6, 9 khe 9 hinwi, o 6 bai 9 de solai solai ya diba? 6 ni 6 to tongnai no. Abo swijak bo tongnai. Swijak bo tongnai, ta hwnkha khe board o phunukjaknai, aro chini je numbering, acha, acha, coupon ni omo chart swnamjak tongo, aswk number nokhorkha aswk eba bo phunukjaknai. Kunu manwi manphano kunu EMI TMI loan tun rok swnamnai na? Abo hai kunu system. Tabuk nongno phunuknai, je screen o, abai screen o naidi, sabo samni bwswk number, abo norok naidi, nongno tabuk phunukna. Ang kha khe committee rokno kisa misa khusi rok rwkhai nangno, baksa bigra rok kirijak bwla. Abo bongni bibek. Chukya rok ta. Abo bongni bektigoto. Rwkhe bo rwkha, riyakhe bo chini club ni theke forcefully kun kwrwi. Abo bo hamjagwi karon kha khe ba. Jodi ang mankha, khusi khe kalangkha, ei abono ta. Khusi kalai abo 10 taka kalai phano rohonai te hai da. Rohonai. Abo chini kuno Nai nai di, nai nai di, nai nai di. Screen o ri rwkha, screen o, screen o. Screen o ri rwkha, nai nai di. Token number samni sabo, samni sabo nor tabuk check khailai sidi. Kotorma khe ri rwkha, nai nai di. Kotorma khe ri rwkha pura. Rok bai khainai hinwi prochar khaijak tongo, aborok khe tangwi wngkha, tangwi sejakha. Tangwi wngkha khe nini jai hok, dhoro nini 1 lakh ticket. 1 lakh ticket no nwng abo dawano, dawi baksa hwnpai ani dora dajakha, baksa confuse tongmano. Ga confuse ni no dur khaina bagwi chini committee chini decision nakha, ekdom kotor okra chakra twi meeting khaikha. Nai nai di, screen o rohorkha to. Jai hok, oro siddhanto wngkha mo to chwng dalai tongla. Aswk huge, huge borok ni abono chwng bai khe dai omo khainai. Borok saka abono dai kwrwi guti system khaikhe chanai. Omono final wngkha? Omono final wngkha. Chwng abono tei swrapsa yagulo no chwng Tamni screen o phayang dong. Kwbangma se agent tongmani, wngkha lottery ticket phaljakya ko lucky draw coupon ta. Screen o nai nai di, norokni token number je tanai rok, je tanai rok nai nai di screen o token number o mili, ang token number o sawan do. Borokni thani, agent ni thani no ta, joto kisu borokni hand over khai. Zoom khai nai mano, zoom khai nai nai di. Borokno rwjak ta bo. Kwmai thangkha. Puila to joto, puila number to jotoni ek tongma he da. Puila to jotoni ek, ampai nai nai di ta nong token number to mili. Abo to nwng agent no, agent to bongni kortoibo borok khaikha. Ga je talagi borok kwmajak abo bongni dai abo. Abo ta kaisa last. Guti bai Nailai di, nailai di, pha pha, nailai di. Sabo samni nangkha kisa comment khai sa. Number nangkha khe. Amo teisa close khai 100 rupees khai. Public rok ma esa porjonto khela rwjaknai. Committee rok ma thwngya ni khwnamo khe bahai, norok khe ma ma thwng. Chini abo kwrwi, committee ni pura totally close. Mai chakha, mai chaya kho, chaya kho, nai nai gidi sam sam ni nangkha, kisa sagari, token number sam sam ni nangkha. Borok no issue mano. Tai kangka mo aswk boro event wngwi thangwi tongo mo aswk chikono kotor abono hai problem je hwnwi wngya tei abono thekhe puila chini committee abo siddhanto wngjak, o siddhanto grohoni chwng khainai kebo ma thangya abo. Aswk tabuk last hwnwi o jaga o aswk kwbangma program kotorma khai tini yang phai si cha. Hadi, chwng, ang bo sawan do. Ang bo sawan, token number nailainai chwng tabuk, mane salainai norok baksa video ni screen o nukya bo wng tongmano he da. Mane kaham khe sijakya bo wng tongmano. A bagwi ang bo, ang tabuk kaisa, kaisa, kaisa khe sai khna rwno first, second, third, 25 ta ni ang pura token number rokno kaisa kaisa khe sai khna rwano do. Kaisa kaisa khe sai khna nai. First o je puila prize, first prize gari manai token number ang sai khna rwano. First no screen o nuk tongkha na 178780. O token number puila gari kwchak mankha, Swift ni dakono ya gari bo mankha. Token number je iko te repeat khaino first prize manai ni token number do, 178780. O token number puila first. Hingke second o tongo 143, 143, hari chwng kisa video o phai lai gana mara gari. Hingke second o tongo, second o nai di, second o 143904. Obo khe second o tei kaisa second ni gari bo mankha. Hingke tei repeat khaina number norok screen o nuk tongkha na 143, 143 ni pore o 143904. Obo second do. Hingke third hingka khe third number o tongnai 149. Kaisa khwnari kaham khe, je char number o manai ni, 101386, obo char number o do. Hingke khe paanch number o tongnai 100556, paanch number o 100556, obo paanch number o. Hingke soi number o hingka khe 165, 165, 5364. Soi number ni tei khwnadi 165364. Obo soi number ni, hingke sat number o tongo one, sat number ni do tabo, sat number ni khe 126608, 126608. Obo khe sat number ni. Tabuk aat number nailaino chwng, aat number ni hingka khe 148717, 148717. Hingke aboni yagulo noi number o tongo 129, 129602, obo noi number o tei khwnadi, 129602, obo noi number o. Hingke 10 number o tongo 119810, 1198910, obo khe 10 number o. Tei kaisa 11 o tongo 193247, 193247, hwnkhe aboni pore o 12 number o 176586. Obo 12 da hwna, do 12. Hwnkhe abo pai tongo 13 o 121613, obo 13, 121613, 13. Hwnkhe 14 o hwnkha khe 126421, 126421. 15 o hwnkha khe, 15 o 143423, 143423, obo khe 15 o. Hwnkhe chwng nailaiwano 16 o sabo, 16 o hwnkha khe 133521, 133521, obo 16 o. 17 o hwnkha khe 138703, taisa khwnadi, 138703, 138703, 17 o do. Hwnkhe 18 o thanglaino tabuk, 18 ni hwnkha khe 135906, 135906. Hwnkhe amphai 19 o thanglaiwano, 19 o hwnkhe 177623, 177623, 19 o. Hwnkhe 20 o thanglaiwano 179302, 179302, obo khe 20 o. Hwnkhe chwng tabuk 21 number o thanglaiwano, 21 o hwnkhe 155301 da swikha, 01, 15, 15 ni pore 5301, obo khe 21. Hwnkhe 22 o tongo, 22 o 166715, 166715, 22 o do. Hwnkhe 23 o hwnkha khe 166215, omo khe 23, 23 o. 24, 24 o hwnkha khe 111467, 111467, obo khe 24 o. 25 o, 25 je, 25 number, last 25 number o hwnkha khe, last 25 number o hwnkha khe 169242, 169242. Hwnkhe norok khwnabai khena, hwnkhe sabo sabo mankha, sabo sabo mankha, norok kisa comment khai sana ta pokdi. Hwnkhe norok bo ani ang je samani, norok ang samani chayarok sakhe norok screen o nuk tongkhana, token number jodi no nukya rok miri miri rok wng tongkha khe, kono khaina kwrwi zoom khaina di, video no zoom khaina di, aswk no. Hwnkhe hari chwng aboni pai tai alka news cover khaima rok bo chwng nainai laino hari teisa do. Norok token number obo screenshot phano khaina rwdi, screenshot khaina rwgwi norok share rok khailai di, jodi no norok tei masa no phano share khaina status bo rwnai khe rwlai di ta token number, norok khaina muchung khe sabni nangkhe kisa comment khai salai di sabo gari mankha na o lucky. First number pa gari sabjak mankha. Bwskango to jotoni one tongnai, hwnkhe tai alka alka miliya ta do. Hwnkhe hadi chwng kisa je news cover khaimani abono nailai ta, ah jaga bwswk borok bangkha, bahai bahai wngkha abono nailaina tabuk do. Cholo, screen ni ang je screen token number kwrwi ja je painai rok bongni token number no rikha do. Tabuk chwng news cover khaimani nailai kisa chahari. Cholo. Tabuk rwng bangrwk bangrwk bahai dai phaikhe de yango nini tanjak tong. Abo bol tongnai, bol type abo tisanai. Hwnkhe o jaga tabuk rwng bangrwk bangrwk bahai dai phaikhe de yango nini tanjak tong. Ang to kunu program kwrwi hwnkhe tabuk to. Nini tanjak de tong saka de lottery ticket. O tongo tanjak. Bhai lama rok de sap khaibai khe gari thana hinwi ro. Abo joto khai tongkha tano boi ta kha ma tana aswk se. Moya ma thang ma thang tang kha dos tang kha ma tana kha. Aswk ta ma tana ya hai ma tonglai ta ang dos ta mo moya ma thang ma thang. Kisa salai nai gena phaki de yang te. Borok rok bai salai nai gena baksa lottery tan brum brum. Ani lucky draw coupon tan brum brum no. Ani manjak, ani khe gari kwchak, ani khe gari kuphur hinwi sanai rok bo tongo. Already JCB twlangwi lama sap khainai rok bo tongo. Ani nogo sokpai kha ta. Aswk confirm. Yang kisa khani lai gena ta mwnwi suru surung tongo. Nalai ta oron da. Ha? Phagi re. Oron da sakare. Tankha. Tankha. Phagi da sa buko sa tanjak. Bosta tankha sakar da. Ang tanjakya. Jemon tanjakya. Kaisa puila tanjak. Kaisa puila tankha. Bom nana hin tankha. Gari rok to manjak no tanjak mata. Lama rok sap khaijak da? Khlaijak, pura clear. Lama sogwi tongkha. Ani second number chalak sana, second number tamo lottery. Da wngwi paikhe, paikha, paikha, lottery wngwi paikhe do. Nong comment house pori tongo ang. Tamo hamjak phade. Ani 500. O, Congress, Congress, je manai rokno tongthok. iPhone phade. Tongthok. iPhone nang. Nang kha iPhone se hamjago. Ang iPhone hamjago. Tei kotor hamjakya. Hamjakya, rang rok kwrwi bwla, gorib bwla. Khe iPhone kaisa swk mala khai nango. iPhone ba sim ma tei khona. Ma tei khona. Ang bo second hand twi ma aswk torkha. Do, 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 rang hambai. iPhone, iPhone, iPhone nango, iPhone da. Engko. Koita tankha? Soita. O, ticket noita tanjak. O, iPhone hamjakna bagwi ni waising soita tanwi. O, soita tanwi rikha dara. Da, da, nang nanglai nukma len do, phade. Tei sabo tamo rok aswk tongwi sai nailaigina. Omo khe aro inquiry nai tongo do, mane khe borok rok phaima rok kisa sagwi phunuk tongo ta. Mendra ani lottery abo. Bo hamjak saka de. Lottery to abo thang paikha tei kunu sanai kwrwi kha he da. Bo hamjak kisa swng nailaigina. 145473. O tongba abo number nai. Kaisa nang man kingo? Ongo. Hwnkhe o ko tam kamo juice, juice swnamjaknai mal khale. Abo ongo. Jephuru kaisa ma khe kwrwi ya, kwrwi ya nini abo. Dukhiram kwrwi. Uff, je nangnai khe bwkha kwlwi tongkhna. Sarle koita tankhe? Nangya, nangnai khe, nangwi ba paisa, nangwi se paisa agino, lottery agino paikha do, lottery paikha. Bomo kwchak da kuphur? Kwchak, kwchak. Lottery paikha do, lottery na paikha agino, lottery wngwi paikha, tai nono ang thaisa screen o phunukha, screen o sabo mankha, sabo maya amo phunukha, lottery paikha do, lottery wngwi paikha. Hwnkhe je hamjakmani norok kisa comment khaidi, tamo norokni hamjakmani choice, tamo mana bagwi tanmani. Gari kwchak da, cooker da, rice cooker da, kuphur da, podre pod, abor kisa silai di. Hwnkhe jodi jan. Hwnkhe tabuk chwng alka news cover khaimano nainai laino, tai chwng tongo oro to kwbangma channel o news cover khaikha he da, hwnkhe aborok nainai laino ta. Cholo, sab sabni news cover chwng nainai laino, sab sabo tamo news cover khai tong. Live, live, live rwlaina man biko ang puila ang 3ta o chwng nai tongo, 3ta o, o ma, 3ta o chwng na hinwi tongma se, boro 3ta ni swkang se lottery nanglai pailai kha gino. Hwnkhe tang khaisina sa, paikha khe ba, tei kunu khaina kwrwi khe abo hai rok wngwi thango ta, 3ta o wng tongma se. Norok bo ang haino baksa 3ta o chwng na hinwi tong tina he da, 3ta, 3ta ni sepan se amtwing phaikha. Hwnkhe chwng to live to end khailai sinai, live paikha. Tamni hwnkhe je wngmani ko sab sabo mankha maya abo norok bo sai mankha na. Hwnkhe tini live orono off khai sinai. Tamni live off khailai sinai ta do, tamni hwnkhe o logo teisa manlai phino, hwnkhe token number ri rwno ang screen o, bargari bargari ang token number tabuk ri rwno, norok obono screenshot phano nadi, je tabuk live o kwtal add wngnai rok bagwi, borok nukya khupa nukma belai he da, nukya khupa nukmano abagwi iko, bari bari. Token number iko je token number je na norok niji nije tanmani nokno je token number rohor da norokno je norok tanmani token number norok mankha na abono norok oro swi nai de ta uff, 18 tongnai lagi na 18 tamo 18 18 se kwrwi oro 18 kaisa phano se kwrwi 17 14 10 16 14 19 18 to se kwrwi. 18 to se kwrwi bwskango se thangmani sabo mankha dara sabo mankha saimaliya abo borok bai announce khailiya khe live bo phunukliya khe gola o khonokrwi pari rikha nangmani phunuk de nangmani phunuk maliya ang bo aro thangjakya ang YouTube theke se khai tongo 144771 144771 kwrwi nini lottery nangliya. 107, 107 to tongnai na bare, 107, 107 bo kwrwi. 116, 11, 116, 116, 116, 11, 116 bo kwrwi. Gari mannai khe kisa phunuk di do. Gari mannai no phunuk mali ang aro thangjakya do, olo norok naina di news o nukano bising o. Kwrwi number 1 tamoni saka. Fake se on khaina omole. Saimaya ta 116, 116 nungma hai. O, 341, hingke thasing oro 11, 116 kwrwi 119 tongo. 1787, 1787, 17, hai, 1787. Oh, nangliya to 1787, 870 tongo. Norok screen o nukha na nai di, zoom khainai le zoom khaiwi. Zoom khaidi, zoom, eko, zoom khaidi. Zoom khainai, zoom khainai di. Ang nongni tai sam ta 1791. 1791. Bari sam tongnai na. 1791 na, 1791, 1791 kwrwi, 179302 tongo. Loss rang bwswkni tani rang loss wng thangkha ba bo. 1168, 1168, 1168, kwrwi kwrwi, 717, tamo 1708, 1708 bo kwrwi. 2 number hinkhe Jompui. O, 2 number Jompui ni da. 1708, 1708 bo kwrwi. 1708 da tong naigeri kwrwi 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 maliya nwng. 144 bo kwrwi. 14447 bo kwrwi do. Zoom khaimaya bole, video no, live no zoom khaima bole, yak kainwi bai zoom khaidi. Loss rang 200, ish, kainwi bai da. 1768, 1768 kwrwi, 1768 kwrwi kwrwi. Hinkhe 17311, 17311 bo kwrwi. 17311, 12, 12 to kwrwi. 1216 tongo, 1216 kwrwi nini kwrwi. 1044, 1044 bo kwrwi, 1044 kwrwi, 101386 tongo. Fake lottery scam tipo. 22552, o line o first letter je number tongmani 2 to kwrwi, 1 mangsi. 216 bo kwrwi, 169231 bo kwrwi, 180095 bo kwrwi, 180095 bo kwrwi. Dara Free Fire live video khaidi. Ao khainai horo, horo. Horo ang somoi maha khainai do. 156344 ambo kwrwi, 170838 ambo kwrwi. Tam nangya mangse 103092, ai, 29, 103029 bo kwrwi. 149129 tongo. 170838 ambo kwrwi. 172343 ambo kwrwi. Loss 500, 152888 ambo kwrwi. 107627 kwrwi, mendra kwrwi kwrwi. Kwrwi kwrwi kwrwi. 10K, 10K tamo plus mane. 100124 ambo kwrwi, 100124 kwrwi do. Nai nai di, 100556 tongo. Voice problem dara, voice problem ya. O video ni setting o thangwi, aro audio track hinwi tongo, amno setting thik khai di. Puila ekmang abo kono lottery hai da. Abo tam sasinai borok se slam sika. O, an 10K kanai khela se. 10K kanai khela se. Dari dari kan lagi di. 141474117. Abo kwrwi, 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 1 aboni kwrwi. 1398640 abo kwrwi. Tida tong 102133, tida tong kwrwi, kwrwi. 151122 abo kwrwi. Mic ni tei isa kwcham khe kok sari. O, hachal ha kok sanai, do kok kwrwi. 106838 da tong, 1068, 1068 tong. Kwrwi, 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 1068 kwrwi. 151121. 151121, 151121 kwrwi. Kile mwthwng se sasidi. 17179239 twda tong. 17, 17, 17, kwrwi, kwrwi, kwrwi. 186218 twda tong dara. 18, bare bare nai tong do. Kwrwi, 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 nini bo kwrwi, 143160, 143160, kwrwi, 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 nini bo kwrwi, 1347, ombo kwrwi, 143106, ombo kwrwi, 151122, ombo kwrwi, 1748292, ombo kwrwi, ani nimo che. Atiya, sasidi ba, kwrwi, kwrwi. Killer kwbwi khe de mwthwng sika de tamni sika. Faltu lottery 14227. Ombo kwrwi kwrwi. Naigari. Wngkha wngkha do. Ang nokno kaisa kaisa sasinai do. Norok comment khaima se ang kaisa twra tong. 118328 to tong. Kwrwi kwrwi. Baraka do. Ang non tabuk dotoron saono. 10K subscriber to kan naikha. Abo haino kaisinai. Bukhuk rok rwai bai naikha ble, aw, 100556, 10055, kwrwi, kwrwi, kwrwi. Hingkha khe 7, puila o 7 letters kwrwi, 7 letter ta rohori, puila 7 letters kwrwi, 1 mangse puila o. Hingkha khe o jaga o, hari, killer ang nailen do. First wngkha norok comment khaiwi ang saisino do, dara omo ba lottery number. Lottery number, lottery number je nangnai rokni do, obo nangnai rokni je screen nung tongmani. Ang first o sawano kwrwi kwrwi, da. O bai, hambai, hambai, jotono 10K kakha ani subscriber, nai nai di norok. 170838, amo kwrwi 152, nini amo kwrwi 15245, amo kwrwi 1439204, amo kwrwi 177230, amo kwrwi. Dara ani 167498, amo kwrwi 10K, hambai, belai belai khe hambai, 10K subscriber norok karma bagwi. Hingkha khe abo tamsa do kokrwi 13688 ambo kwrwi, 1368 ambo kwrwi, 1388, 17 ambo kwrwi dara ani naigari 1674, 167479, 1674 ambo kwrwi kwrwi, 121613 ambo kwrwi, 190033, 1900, puila o 1900 kwrwi, 193247 abo tongo do. Hingkha khe dara ani 126631, 126631 kwrwi, kwrwi, kwrwi. 165364, 165364, kwrwi abo kwrwi. 1165, 1165, ambo kwrwi, 116564 kwrwi, 1164, kwrwi, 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 kwrwi. 10K complete, hambai nwng no sachiri lejar. 136321, ambo kwrwi, ambo kwrwi, 170831, ambo kwrwi, 151553, ambo kwrwi, 191307, ambo kwrwi, dara otwi khe lottery lejar rimani chaliya belai. Tam saisinai borok se rwi, je rwnai rok se rwo, ang riya do, je rwnai rok se rwo, bare ang nono sayo no. 170838, ambo kwrwi, 127132, ambo kwrwi dara ani naigare, 143188, 143188, kwrwi, kwrwi, kwrwi. 170383, ambo kwrwi, 189437, ambo kwrwi, 149129, ambo kwrwi, 177623, ambo kwrwi, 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 170838 kwrwi, 198780 kwrwi, 151524, ambo kwrwi. Local area ni simi se man nai abo borok ni maji se select khaio na borok. Siro abo saimi ang bo. 149129 ambo kwrwi, 121807 ambo kwrwi, ani le ticket se delete wngwi thangkha, aha. Haiphano nanglak. 136556 ombo kwrwi, 12889 ombo kwrwi, 133521 ombo kwrwi, sabo gari mankha. Norok nugui tongkha na screen o je first round bono mankha gari do. 20 ta tanmani WhatsApp chat backup rwjakya wngwi. Oh, 20 ta tanmani kok kwrwi, nini contact number rok swijak tongna bono, jodi nini nangwi tongkha khe nono contact khaino Nisha Debbarma. Tamo de 116864 ombo kwrwi, 11, 1110, bari 111 nugo do, 111, 111, 111467 omo tongo nini kwrwi. 10912 da tong naigeri, 109, 109012 kwrwi, kwrwi, pa dara mar wngkha, kwrwi na nokni kwrwi tang khainai kun khainai kwrwi, 166749 ombo kwrwi, 189442 ombo kwrwi, 1342757 ombo kwrwi, 168068 ombo kwrwi, 165364 ombo kwrwi, 121802 ombo kwrwi, 151433 da tong, 15 abo kwrwi kwrwi nugui tongo ang. Joto se kwrwi phu hai. Wngkha norok comment da khaisi do, ang nokno saono. Bobo bobo tong tabuk nokno sasinai, nong comment ang aswk mane nailiya. First prize manai, je first prize gari manai ni token number nokno ang saono, norok khwnadi da do. Jotono je token nokni token nailaidi, nong token norok swi rok machai, nong token norok tam nailaidi. First prize manai ang nokno saono, first prize token norok naidi do. Gari sokya kho. Je first prize manai, bini token number ang tabuk sanai, norok nailaidi bini token number no, hingkha khe hari ang tabuk bini token number sanai do, first prize. First prize je gari first prize manai, 178780. 178780, saboni tong naidi, 178780. Token number 178780, first prize. First prize manai samni tong naigir, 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 dara ani sari. First prize manai ni token number ang sai tongo do, je oro token number o list kajak bongni token number ang tabuk sana thangwi tongo. Norok nongni token no nailaidi ta ani nangkha dara hamba. Nailaidi do. First prize iko the sawano 178780. First prize samni nangkha sakari 178780 first o do. Hingke khana khana norok first ni to tabuk second no sanai, dui number o sabo. Dui number o hingke 143904. Dui number samni tong naidi, 143904 samni. Dui number o sabo, sabo, dui number o samni token number tong nailaidi. 143904 samni token number. Nailaidi, nailaidi. Tamo sika SK Debbarma sabo comment khai gara tamo silai khe tamo silai puila o tike obo gara. Nailaidi, second number o saboni tong, 143904. Obo khe second number ni je token number, je second o prize manai bini token number. Te sabono do, 14, 14 ni pore 3904. Second number o prize manai ni token number. Hingke hade chwng tabuk third number o sanglaino, je third number o token manai ni number no sana thangwi tongo ang tabuk, khwnadi nailaidi nong token number o norok nailaidi do. 149129, 149121, 29, 149129. Third number, tin number o prize manai, third number o prize manai, 149129, samni tong naidi, naidi, samni token number tong. No khwnadi ta do, ang kaisa kaisa khe sai tongo. Tabo ang tin number o sai tongwi o, tin number iko, tin number te saisino 149129, 149129, obo khe tin number ni. Hingke chwng tabuk thanai char number o. Char number o, char number o thanai ni ang tabuk sai khwna rwmano, norok nong token number check khai nailaidi, mili mili ya. Hingke nongni mili kha khe nong nangkha ta, tam tei tam ba. Hingke char number o do tabuk, char number token hingka khe 101386, 101386, 101386. Char number ni, char number prize manai ni token number 101386. 101386, char number o je char number o token na, mane token number ta bini 101386, obo khe char number do. Hinkhe 5 number o tongo, 5 number o sabo hwnkhe 5 number token number tabuk ang sana thang tongo, norok bo screen o baksa nukha na, nai nai di, khwna di, tai norok nai lai di, nokni token number rok kisa nai lai lai, tei ang token number kaisa kaisa khe sai tongo, first, second, third ni. Hinkhe tabuk 5 number o thanai, 5 number o je manai, je manwi manai, bini token number hinkhe 100556, 100556. Samni nangkha sari? 100556, 100556, token number 100556, saboni tong? Nailaidi, nailaidi, token number nailaidi, je tanjarok. Hinkhe tabuk 6 number o thangwi tongo ang. 6 number o hwnkha khe 6 number thangwi tongo do, tabuk 6 number ni token number ang sana thangwi tongo, norok khwnai tongdi kaham khe. 165, 1653, 165364, 165364. Obo hwnkha khe 6 number o je scooty manai rokni, 6 number o scooty manai rokni, 165364, 6 number ni do. Norok khwnai tongdi ta kaham khe. SK Debbarma, nini gari phaldi, ano 2 lakh rinai Tipupa. Khwnai tonglai di, sabo mankha, sabo maya, ang bo sai tongo do. Kwbangma 25 ta item no ang bo sanani kisa bukhuk rwai o, hai phano sawi tongo nongno ang. Tabuk 6 number ni khwnadi, 6 number ni eko nongno ang tabuk sa the sasino 6 number o je manai bini token number hwnkha khe 165364 do. Hwnkha khe tabuk next 7 number o, 7 number o je manwi manai, 7 number ni hwnkha khe 126608, 126608, samni tong sari? 6 number o nangkha obo, 126608, 126608, 6 number o, 6 number o 126608, 6 number o samni nangkha? 126608, 6 number o do. Hinkhe 7 number o tongo, tabuk chwng ang 7 number ni token number sana thang tongo, norok jani jani token number nailai di. Hwnkhe bwskango letter kaisa jotoni no ek mang do, bwskango jotoni no ek, hwnkhe tai yang ek ya ta, tai second number o mili ya ta do. Hwnkhe khe 7 number o tongo 148717, 148717, 7 number ni token number 148717, 7 number ni token number samni tong kisa nailai di, call da je nangnai nai bai khe sanai. Je nongni token number norok nangkha khe, nongno norok khus khaya wng tongkha khe, borokno nongni contact number tai mung, paran mung norok ma riya diba? Hinkhe ah jaga o norokno contact khainai do, je rwnai rok ta. 7 number ni 148717. Tabuk 8 number o. 8 number o hwnkha khe norok khwnai tongdi do. 8 number o 129602, 129602. Obo 9 number o, oh, 8 number o se, sorry, 8 number o 129602, 129602. 8 number o samni nangkha, norok kisa comment khailai ta, samni nangkha khe wa rwlai di, tei tamsa norok comment khai swngo ani tong tong, khwnai tongdi do, khwnai tongdi, samni nang nang yang nongno sai tongo. Hwnkhe tabuk chwng 9 number ni khwnana thangwi tongo, 9 number ni 119810, 119810, 119810. Saboni tong, comment khai sadi, 119810. 9 number o, o token number manjak. 9 number do. Hingkhe tabuk khe 10 number o thangwi tongo. 10 number o nong token jani jani token norok nailai di. Kebini nangya oro iPhone manliya teibo. O kwrwi, maya kho maya. Tai ta hansa next rogo laio nai ta. 10 number do, tabuk khe 10 number o 193247, 193247, 193247 samni tong, khwnadi 193247 samni tong, nailai di. Hingkhe 7, tabuk 10 number ni pore 11, 10 ni pore 11 bole heda. Hingkhe 11 number o samni hingkha khe token number ang sana thang tongo 11 number, norok khwnai tongdi jotoni nong token number norok ang saphuru nangjakha khe ba wngkha ta heda. 1765, 176586. 11 number o, 11 number o, 176586. Obo khe 11 number o. samni nangkha comment khai sadi. Hwnkhe 12 number o thangwi tongo ang tabuk. 12 number o hwnkha khe 121613. Pa, omo mar wngkha 121613. Samni tong 121613, samni tong 12 number o. 12 number o 1213, 121613, 12 number o do. 12 hwnkhe 13. Tabuk 13 o thangnai, 13 o hwnkha khe 126421. 126421. Samni tong kisa comment khelai di. Khela choliya kho faltu si. Khela choli paikha, agino khela choli paikha, norok live no bwskang khai scroll khai naidi, khela agin choli paikha. Cholo, 13 number o 126421. Ang nam o token koroi thango do, abagwi se kisa twi ma tongo. 126421 samni tong 13 number o. Hinkhe 14 number o, cholo, 14 number o tongo 143423. 143423, 14 number samni abo tong. 14 number samni tong 143423. O sano bwtwi khe laser rw nukya jat. Laser rwmani nukya jat, atiya laser rwi paikhe do, norok live no bwskang soi nai mano, laser rwi paikhe obo tabuk je manai rokni token number swijak abono ang sawi khwnarwi tongo do. 14 na, 1 number o sabo tong, first, second, 4, 5, 6, 25 jora saboni token number tong, obo token number no ang sawi nongno ang khwnarwi tongo. Tamo live phunukya. Live de, ikole phunuk tongo, ang nongno sawi khwnarwi tongo, norok nai naidi ta. Nongno ang sawi khwnarwi tongo. 14 number o manai hingka khe nai naidi, 143423. Obo khe 14 number o je manai ni token number. First number o manai ni token number khe 178780. 178780. O token number malik bo first prize wngkha. Do. Tamsika dara 121636. Hai omo tongmo sa 1, 1, 2, hai, bengkhe 1, 1, 2, 1, 6, 3, 1, 3, 1, hai, 1, 3, 1, 2, 1, 6, 1, 3. Obo hwnkha khe, are, 14, 13, 12. 12 number o 121613. Do. Oh, congrats, congrats, je manai rokno congratulation. Dara 1213 Sachin Tipra mungwi comment khaijak. Oh, faltu gari ta khai di. Dara 166 da tong. 166 tongo, hai phano bari ang nai. Ang to, ang teibo sanai ko, 14 ta saka do, 14 ta saka, 14 ta saka, tabuk khadi chwng tai 14 ta ni pore tai tola nailai, khwnalai no. Hwnkhe 15 number o tongo 133521. Samni tong naidi 133521, samni 15 number o 133521, samni 15 number o tongo, 15 number o obo, 15 number o samni token number norok check khailai di, nong token number 15 number o 133521. 15 number do, hwnkhe 16 number o hwnkha khe 138703. 16 number o 138703, obo khe 16 number o, 16 number o 138703, 16 number ni token number. 16 ni pore 17, 17 number ni token number ang tabuk sana thangwi tongo, norok jani jani token nailai di. Do, 135, 135906. Omo khe 17 number ni token number. 135906. 17 number o je token number tongnai, o token number 17 number ni 135906, 17 number o je token number bo bini token number kakha 17 number o. Hinkhe 18 number o nailai, 18 number o hwnkha khe 177623 samni tong. 177623 samni tong. One hit bwle, aw, hit wngkha na first prize. 191150, 50 abo kwrwi. 1813181324 da tong. Abo 24 last o, last o 24 tus kwrwi. Last o 24 se kwrwi, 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 24 kwrwi. Wngkha hari, 17 number sai tongwi kwrwi ang. Hinkhe 18 number thanglaino, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. O, 17 da saka. Hinkhe aboni pore o 177 obo saka na, 25, 24, 24, 23, 22, 22, Hwnkhe 22 pore 21, 20, 20, 19, o, 19. 19 number o tabuk thanglai do, 19 number o 177628, o, 623, 19 number o. Hwnkhe 20 number o tongo 179302. Samni tong? Samni nangkha sagari, 179302. 20 number o, 20 number o. 20 number o 179302 samni nangkha. Dara ani kisa naidi, 1127 25, 11, 11, 11, 1127 25 kwrwi, 119810 tongo. Do. Dara ani nangkha 135906, 13 tongba, 1359 ang twi saka. Pok thangkha ang bo. 135906. Oh, 135906 samjani nangkha na, nangkha khe call se khai mankha, mankha nangni manwi. Ano video phai, ano video khai phai di gari manmani. SK, boro, boro, ang ba, news, je news reporter thangano borok hai da. Hingke chwng 21 number ni nailaino, 21 number ni 155301. 21 number o samni abo 155301 samni tong. Nailaila. Samni o token number tong, kisa norok nailai di 155301. Omo khe 21 number o. Hingke 22 number o tongo. 22 number do, tabuk khe je 22 number o prize manai bini token number ang sai tongo. 22 number o token manai ni token number wngkha 166715. Samni tong 166715. Hingke 23 number o tongo 166, 23 number do, 22 ni pore 23, 23 number o hwnkha khe 166125, 166125, obo khe 23, 23 number o 23. Hingke norok khwnai tongna jani jani token number nailai di. Hingke hari, tabuk 24, 24 number o khe onek number kora hingjak ang swngno se. Tangwi hingka khe 24 number ni token number se pura triple, 111. 24 number ni token number se 111 khe nai sidi, 111 khe o ma, mariya da, 111. 24 number o token number tongo 111467, samni tong naidi phapat. Tinta ek, 467 samni. Naidi do, ang noni comment pori wani bari, abo sai pai kina ta. 24 number tongo, 111467. Hingke 25 number last, last, last 25 number tongo, last 25 number tongo, 169242. Samni tong naidi, 25 number last, 25 number o 969242. Omo khe 25 number o tongmani do. Hingke norok bo nuk khana, samni nang, samni nangya. Hingke tabuk jora twi to kebo salai maya kho, ang bo sai maya kho, samni nangkha, samni nangya. Tamni hingke kwbangma borokni nangkha, kwbangma borok nangliya. Hingke norok salaio, ano nailai di, nailai, nailai, samni nainai ang, bini naikhe, bini naikhe, bini naikhe, ang hingke direct je manai mayani samani chable heda, samni nangkha, samni nangya, abo samani chao hwnwi ang lottery number rohorwi sawi tongkha ta do. Hingke norok nuk khana, sab samni nangkha, sab samni nangya. Hingke khe jodi no, thari tabuk chwng nokni check khailai, nokni check khailainai, mane khe nokni lottery number nwng nai, chwng nailai ta hera, chwng naima bwlai, tam tongba, lottery number naina ba. Cholo, chwng nailai tabuk, nokni comment poriwi, hari, ani puila the nailai sini do, je last iko room, ani 179941 da tong naila Ruma de, Ruma vlog do, 179941. 1799 oro to si kwrwi. Mane 1799 rok swijak tongmole si kwrwi. 1799 kwrwi. 17 Ruma de, Ruma vlog ni kwrwi. Hingke hai. Behasa bini, oh, hingke abo prai dara ani number 17179121. Ajoy Kumar Reang, 179121, 179121, 17179121, 179121, kwrwi, kwrwi, kwrwi. Dara Deepak kaham, Deepak. kaham, sari kaham bo advance, please dara naidi. 18181250, 181250, last o 50 se kwrwi, hinkhe nini bo kwrwi no wng mankha, kwrwi no wngkha he da. Bahai khe first mang le wng bo tipo. Joto nangya, au joto nangya. Dara please, 181358, 1813, last o 58 kwrwi. Mane bwskang the bo kwrwi ta one, nina kwrwi, one tamsano, o. 181358 kwrwi, kwrwi dara bo twi lottery abo, lottery no. Ang khe token number rok sai tongkha ta, lottery agino live pai paikha, lottery agin paikha, tintan simi agin cheng agino ri pai paikha. Please dara, do, kwrwi, kwrwi nino kwrwi dara, tamo sikhe Darmen dan sikhe ani naigari 104815, 101, kwrwi, kwrwi, kwrwi Darmen nangkha. Sanjibani Jamatia 191307, 191307, amo bo kwrwi. Kwrwi do, kwrwi, kwrwi. Tongkhe to, tongkhe to kaisa kok, os kwrwi khe tabo tang khlainai se he da. Hwnkhe baksa maya wngwi thangkha, tamni hwnkhe baksa se mansiro, baksa maya. Tei tang khlai se na ba abo, kono sawi kono kwrwi kha, je manai ba mankha, je maya ba maliya, abo tei kono khaina kwrwi kha, lottery ba aino pai thangkha, lottery agin pai thangkha, abagwi, je manai khe ba mankha, je maya khe ba maliya ta, he da, je manai khe mankha, je maliya khe maliya ta. Tamo siwkha, naidi, 155777 kwrwi, 155777 kwrwi. Hwnkhe 193380 kwrwi, 191, oma, barakari, barakari. 155, omo kwrwi do, 193380, 1980 last o, kwrwi, kwrwi, 1444, aboni kwrwi. 177578, ambo kwrwi Sanjibani Jamatia, o, naikha muna. Ajoy Kumar, dara teisa 197121, 197121 kwrwi, 12247 code twda tong. Kwrwi, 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 kwrwi. Price khe bahai khe manai pura number da milina nang. Mane norok hachal ni theke proof ma rwnai ta, buito proof nangnai bole he da, proof nangnai joto nokni kisu norok, swkang rok sika khe to nokni phone number bai phano phone number swijak tongo aro borok bo kaisa list narogo do, khe a list no norok ma phunugwi nai nokni token number nangkha ta ani nai le, 111065. 111065 kwrwi, 111467 tongo. 188537 ani number tong kwrwi, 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 kwrwi. 12907 o tong kwrwi. Dara mai chakha chaya kho. 18270 kwrwi. Tongo da. Kwrwi, kwrwi, kwrwi. 145070 kwrwi, 149129 bo kwrwi. Dara ani naikhe de, Pritam, Pritam, sade, 174553, 174553 ambo kwrwi, 193380 bo kwrwi, 179312 bo kwrwi, 143424 bo kwrwi, 145014 bo kwrwi, 174553 ambo kwrwi, 15460 ambo kwrwi, 13390 ambo kwrwi. Tinta digit mili o tani. Tinta mili ma bai wngya le. Mane bwskang thik se ma mili nai bwskang je. Oro koita number tong? Ek, dui, tin, char, panch, soi. Soita number mili nango do. Soita number bahai khe wngna ba. Abo hai khe wngya ta. Mane sabo mankha dara. Sabo mankha abo saimaliya tabuk, live off wng thangkha. Ang bo naimaliya. Ang nok thik se nai tongo do. Ang a jaga o ya. Oi dara, ani bo naigari please, sari, sari. 118, o ma ani rabo kwrwi, 18, chaita soi obo kwrwi. Chaita soi rok o mas kwrwi, tinta ek puila o tongo, chaita soi rok kwrwi. Jitendra Debbarma ani naigari 197297, 197297, 197297, 97 kwrwi, kwrwi. 188537 ombo kwrwi dara next buphuru tubunai please sagari. Abo norok phaikha khe norok news rogo hoite nugwi thangbaino norok kuno wana nangya abo haino khobor wng thango do. 169976 Bibas Debbarma ombo kwrwi. Dara nono 142835 mole 142, 142, kwrwi, kwrwi, kwrwi. Kobor short video tamse, koborok short video, abo kwrwi, kwrwi. Twra tong, kwrwi 117445, 117445. Omo kwrwi, kwrwi. Daniel Debbarma, 124952, ombo kwrwi, 124952 bo kwrwi do, 126421 ombo tongo, samni naidi, 191150, 191150, 19, ai, 191150, kwrwi, kwrwi, 107731, 107731, ombo kwrwi, 169984, 169984, kwrwi, kwrwi, Bibas, kwrwi, sabo, 145071, o uttoro tong, 145071, kwrwi, kwrwi. Ba nwng comment asko phaio ang porna se pura mai wng thangale, bom porna scam samo live rwna kok bwla biko live rwkha do, live norok soi naidi, live no tabuk chwng video no, video bwskang thangmani chwng the soi naidi, haikhe soi naila norok live no, norok ani nangkha, nangkha, no nangkha khe nangkha na do. Dara naidi, 178180, 178180, 178180, 178180, kwrwi, kwrwi. Fake ani nangkha, do, do. Dara kisa 1781, naikha, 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 Anil Murasing naikha, kwrwi nwng maliya. Kaisa no da nini, ani naigari Samuel, 151098. 151098, kwrwi, kwrwi, last o 98 to kwrwi. 10, last o 9, 10, bwswk, 102389. Naigari. Kwrwi, kwrwi, omo kwrwi. Sarigo FF live, au, au, do nainai ang do, sai tongnai. 1174, 117493, ombo kwrwi, ombo kwrwi, 156343 le, 156343, ei, 43, kwrwi, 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 ei, kwrwi. Norok screen o nai to nugwi tongna, norok bo zoom rok khai naidi. Ani kok twi chaya rok wngthangkhe, ang nukya rok wngthangkhe norok nai naidi. 17474775. Ombo kwrwi 75 last o sus kwrwi. 139358 kwrwi fake ani nangkha. 178180 ombo kwrwi, 17720230, 177230, bo tokhono 230, kwrwi, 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 kwrwi. Ba, tamo ani comment, masa phano se nangya lasa ang je ma porimani, 15, nagadi, 156343, ombo kwrwi, 178709, ombo kwrwi, hinkhe 1625559, omo khai naila, 1625559, 16255, 55 rok to se kwrwi, nai nai mani 55 rok to se kwrwi. 178780 da tong, 178780 tongo, 178780 da tong, tongo, omo first prize bwla sa, 178780 tongo do. Mung biyang khe 1787 da tong, Tiprasa ni Khorang Official tongo, tongo, 178780 tongo, omo se first prize, naisidi phabat gari. 178790 na, o, kwrwi, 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 abo le kwrwi, abo kwrwi, kwrwi. 177231 ombo kwrwi, 18712 ombo kwrwi, 150418 ombo kwrwi, 156343 ombo kwrwi, 145575 ombo kwrwi. Ba nangya kemni nangya. Aswk ako lottery kwbangma o matro 25 jona se nango. Hwnkhe ba boro nangbai sina ba aswk kwbangma o ma aswk kwbangma ni to chasari lottery kaisa la, 20-30 hajar rok le kaya ni hai ma tongo ah jaga o aswk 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 bangkha to chasari o ma o ma o ma. O ma nong comment bo ang pori bai liya le tam khaina khe. Bono porinai bono poriya hai wng thango atwi khe heda ang bo norok bo chajak yang no baksa no hwnwi bo tongmano abo si, bono poriya bono poriya hai wng thango. Pori tongo tobo tolan the pori nai. O 1 1 11 11 tamo? 1197 and, sorry, nakardi, 1198717 omo kwrwi. 121732, 121732, 732 kwrwi, kwrwi, kwrwi. 139442 ombo kwrwi, 115176 ombo kwrwi, 127700, last o 00 se kwrwi. Je nangma jaga o 166231 ombo kwrwi, nini khe nangliya da jaga, jaga na ani nangya, ang stanya ang nangya. 196468 ombo kwrwi, 1371363 ombo kwrwi, 127701 ombo kwrwi, 139359 ombo kwrwi, 109272 ombo kwrwi, 174447 ombo kwrwi, 1919348 tei 14 kwrwi, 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 100556 je tong kwrwi, 100620 ombo kwrwi, faltu se mo lottery mo, bui lottery se mo sika. Pa, thaswk tang kha se, 1830, 183160, 595, kwrwi, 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 kwrwi. Charles Jamatia ni kwrwi do, nina pura kwrwi, loss thangkha nwng pura bo. Koi tang pasta saita tang phana heda, loss thangkha. 17871 ombo kwrwi, 174447 ombo kwrwi, ke kwrwi kwrwi, 174447 ombo kwrwi, hinkhe 119292 ombo kwrwi, 100556 ombo kwrwi, 1577858 ombo kwrwi, 174447 ombo kwrwi, 139442 ombo kwrwi, last o double, last o 42 tus kwrwi, khe nini bo kwrwi bwle, last o 42 khe heda. 17447 ombo kwrwi, 4157 ombo kwrwi, 1816 ombo kwrwi, 149348 ombo kwrwi, 1564, he, 156423 kwrwi. Kaya, olo sana. Chini live naina nango Tiprasa nukrwi kok tamani sikya. Hambai, hambai, subscribe khaima bagwi. Tabuk jora nokni comment joto ni token number ang pori tongo. Haiphano kwrwi, kwrwi mang baksa khaino chalak rok sao do. Baksa kho token number nukjak ba, mane ano kororwi ja sawi kwrwi rok hwnwi sarwi mano abo hai da phone o naisiro, mane kwrwi ta. Hai tus kwrwi kam kwrwi ma sanai bwle da je tongkho tongo sanai ta. Cholo, tei nailai mano. Ma token number porino se mali ang bokhorok sam, 100, abo 100 kwrwi. 138896 tamo. Tamo one, nini token number total soita tongo do, norok chaita rok swi roho, baksa pasta rok swi roho, ang confuse wng thango ang ulta se. 178708 ani nang kha dara. Oh, Sanjoy Debbarma nwng chalak sai tongo ang sai mano. Bini bo na koijona jani one first prize nang kha sai tong phai ano. 104 157 omo kwrwi, 193 427 omo kwrwi, 152 880 omo kwrwi, tai 1480 7598 ladara omo kwrwi, ani khi tipo doni khi pan kha, hwnkhe 9272 49 de tong omo kwrwi, last o 49 tes kwrwi, 178708 ani mole, chwng kho bini sing kha po first prize. Live yamo chat ongkhor phaijak puilano. Live ya de chat ongkhor phaijak puilano. Ati ya live no, live no, live no nong nang tau tamani buji na. Live no khai tongo norok nugui tongna subscribe account wng tongma rok pura live. Poita rok baksa tam token number rok baksa sata ata rok siro ho ta live tamo ba logi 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 phunuk mani rw. Logi logi phunuk ya khe bai khe phunuknaisa. 23 rok bwskango 2 gwnang rok kwrwi do, je 2 gwnang rok swngmani kaisa phano kwrwi. 2 gwnang bwskango 1 mangsi, 2 2 kwrwi. 141424 kwrwi, 141424 kwrwi. 178881 kwrwi, Sunita Debbarma kwrwi, 149129 ani kubui no nang kha dara khusi wngkha kwrwi nini bo last o 29 tes kwrwi. Tes kwrwi, tes kwrwi, khe ani, nwng no nini ulta, nwng no ulta guri chari, chari, chainari Bishal, Bishan Debbarma. 173990 omo kwrwi, 197298 omo kwrwi, last o 98 do, tes kwrwi. Khe 22 tam 22. Rang rwgari, rwgari gari nanani bising twi khai. 197249 tongo da. 19, kwrwi, kwrwi, kwrwi. Romeo, kwrwi. 1255934 tongo da, kwrwi. 100556. Are, bala, 100556. Are tongma sa 100556 sabo rohok abo 100 Bishan Debbarma dari ani nangkha. Norok lottery number nugui si norok ang sai, norok sai tonglai do, ang sai mano baksa baksa comment hai khe sai tongo. O niji na hani nangkha, ani nangkha ni aro je token number o norok lottery number nukma bagwi sai tongo ta ani nangkha ntrwi. Ang bo sai mano kisa norok atwi rok khaio. 10056 ani nangkha e. Bini bo nangkha bo tabuk khe ba koijona kaisa number bai koijona nang ba fake se omo chalak. Chalak ya, chalak ya, norok chalak, aswk no chalak hinwi sajak kha ba, tai tam sasinai sa. Norok news o bo nuknai, news to tabuk cover khai tongkha ba, edit sidit khai dana nangani, obo khe to live, live, live ni bagwi pura proof. So 174343, 174343 to tongnai hino wade. 174343 kwrwi. Norok je swng tong lai mani live o list nukya da. Aw, list sai tong phano se borok swng tongo. Dam sanai bwswk bwswk nangkha sari, please. Norok list kisa nai nai lai si ang bwswk bwswk nangkha tin bar da dui bar hai saka. Pura repeat khai tin bar hai dui bar hai saka do ang. 180728 kwrwi do. 1871626 kwrwi keboni phase nangya. Nango, 25 jona ni nango, 25 jona borok ni nango do. Kemni phangya, 1 lakh borok jona o 25 jona nango ma hai khe khe nangmani kom, o nangyani bangkha, nangyarok bangkha, tamani sure saimamle. Tai dara live bo tamo video choliya sa. O, video de, norok video choliya nai muchung hai da. Video bo choli nakho to choli tong mano, ukologo video choli tong mano. Norok ni bagwi se ang obo hai khai tong, off khai tongo ta. Media rok biyang thang bai khe ticket khosa phuru live phunukna kok. Abo media rok ni kok, abo ang tam sasinai he da. Media rok se, tamo abo media rok. Atwi no live phunuk khe live phuru kok to kok riya khe abo jotoni je bisas tongmani abo kwmai thang bai ta. 609, omo 609321 omo kwrwi. Love o dara tamo siga 177142 omo kwrwi. Je tongma nokha ang bo sai tongo do, je kwrwi nokha ang tam sana bahera. Fraud, fraud phano wngjak na norok, but fraud. fraud to ani jor twi khe to ang to fraud wngjakya. Hinkhe tabuk je tongmano ma sao, kwrwi khe to kwrwi, tong khe to tongo. Norok live naina, je announce khaimani live naina muchung khe live no soi naidi do. Oro wifi kwrwi media rok live khaini maya, live khaibo quality hamya glak. Ao atwino quality hamya no aro live khaini pura chara kuno hamkrai, hamkrai song rang chanai simi se tipo aha tirok ta salai di nangya hwnkha khe tabuk atwino live pai khe jodi nangwi thang khe nwng sakhom bwlasa, chajak kha ang hai chajak kha, hai khe teibo tuna nango nirok heda abagwi chwng ma salainai, je wngmani abo ta hamya bo sana kok kwrwi camera on khaidi, hamya bo sana kok kwrwi, je wngmani wngkha, 155 omo kwrwi, 1435 omo kwrwi, 102234 omo kwrwi, 103343 kwrwi nangkha dara kwrwi. Nangkha nai, siro na, nangkha ba nini bo. Ani nangkha nangkha wng tongphai pa, norok mar no, tamo aswk mar wngbai khe norok. Ani nangkha, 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 nangkha wng tongphai bai na. Nangnai jat khe to do, nango, but nangya khe bo nangya ta, norok bo salai, salai di ta, nangya khe bo ang bo nangya nokho nangya sao, nangnai nokho nangnai sao, nangya nokho nangya sao. Ei, atwi ta. Khe aboni bagwi norok screen o token number nugwi tongna, hinkhe a token number bai norok nailai di, samni nangkha, samni nangya, tai ang ano ta swngsidi ta, ano swngwi ang tamo sasinai, nokni token number norok nailai di, ang nokno hai hinwi no screen o bo ri rwkha, screen o norok nugwi tongna baksa, Hingke screen o rwjak, hingke abono no sana thango, norok token number nukha, hingke ang tobo side thaio token tehe zoom out khai ko, list, price full list hinwi tongo, abono teibo kaham khe nokno phunukgano, puila khe zoom khaijak do, zoom khaijak, tabuk khe kaham khe phunukgano, norok ta wanadi nokno ang kaham khe phunukna dagwi digi thangwi tongo, hingke norok baksa baksa sao, dara tamo video choliya live hingka khe, naidi tabuk ang video choli rikha. Tabuk live da live ya norok naina lai si do. 130 live o phunukha hinkhe joto borok no believe khaio. Live khaikhe do, live khaikha. Live khaimani norok video no scroll khai naidi, video no tola o thangwi naidi, lottery ticket khosa phuru live rwna nangmani, tabuk ba scam, live rwjak, soi naidi, soi naidi, video no soi naidi. Video no soi naidi, video no soi naidi ta. Je bisa sanya rok norok kisa soi naidi hinwi ma hwno ang. Video no soi naidi, video no soi nai naidi ta. Aphuru saimanai live, mane live khe da phunuka na live khe da phunuka. Aphuru saimanano, live da phunuk ya, live na live phunuk ya. 102234 da tong, 102234, 102234, 102234. Kwrwi, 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 kwrwi. 138443, 138443, kwrwi, kwrwi. 102234. Nara nangkha. 102234, 102234. 102234. Kwrwi nangya, nangliya, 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 nangliya. Kok kwrwi, rang ba phaio thango, phaio thango, baksani nangnai, baksani nangya, abo ba wngnai ni bwle he da. Nwng boro bui nang hwnwi nwng ba, nwng bo nang rinai manai. Nini nangya khe ba, jani nangya khe bo nangya, ma thanglai sinai, nang khe bo nang kha. Abo hai ma wngo ta do, khe je nangnai rok bo nang kha, je nangya ba nangliya, aro kuno aswk afsus wngnani kok kwrwi, mane dukhu nangnani kok kwrwi, amtwi rokno nwng niji se kaham khe tongdi, tai niji abo hai kaham tongkhe abo hai game kwbangma phainai aphuru naidi. 194334 nangliya, 194334 kwrwi. 126194 nara nangkha, dara nangliya. Koita o round tong, koita round tong? Mane round 25 ta item tongo, 25 bar sakhorok rwo ta do, 25 bar sakhorok rwkha. 136, norok screen o phunuk tongo, norok kisa nai nailai di, ang bukhuk sana kok pura, kok sana kok rw wai suka do, tamni khe pura 1 hour hai kai tongkha, 1 hour lai tongkha, 2 hour kana naikha, mane 2 ghonta kana naikha, ang pura live khai phuru the kok samani nai nai sidi. 2 ghonta kana naikha live khai phuru sim kok samani. One tamo siga 1863 to, Hayun Jomatia, ani bo kwrwi, kwrwi, jina bo kwrwi, 1816, omorok kwrwi, 40, 40, 34. Mane, last o number, tabuk nini last number 40, jon je paithago ta 40, hingke 40 number bai yang nai hai khe, is kwrwi, khe nangya ta yao hai ta, 77 last o to kwrwi nangya. Pradip Kumar nangya, Suken Debbarma, last o 99 si kwrwi khe nini bo nangya no, last 99 nangya, nangya, je nangnai rok khe to ang sai rwo, 49 bo kwrwi, 292 bo kwrwi, 12692 bo kwrwi, nangliya nini bo, Riyas Debbarma, hingke AP faltu kono dino gari manya, gari manai maya norok news o norok phone nai tongo, norok o siya borok hwna baliya haino nuknai, norok kubui tamo abo news cover khai phuru nuknai, aphuru norok sinai, hingke abono mane nukya swkang faltu ta hangkori ta nuknai nukya hingke aphuru he da. 108349 ombo kwrwi, 139373 ombo kwrwi, Pabitra Debbarma ombo kwrwi, 103354 ombo kwrwi. Kwrwi mangsa bwle da. Abo nangya bai tei tamsa nangkha bo haino wngkha ta. Direct live phunuk di lottery khosamani. Bwskango nai di, bwskango thani bwskango. Kaisa kok do, ang lottery thangmani je jaga, khosalaima jaga ang thangya do. Ang nokno live khai se phunugwi tongo, mane samni nangkha nangya je poster o number swijak, abono ang phunugwi tongo. Norok ani live o nuk manai ang lukuni news ni da, lukuni tamni ni kahai news ajani namani video ang ba oro nokno nai nai di. Video no soi nai bwskangni video nai nai di live. Nangkha de. 17, tamo 176960 nangkha de. Kwrwi, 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 kwrwi. Nuatia kwrwi. Tei tamo, tamo baksa number kom rok siro kwrwi, kwrwi. Masa bang kwrwi nai nai good news, tamni good news ro, Rabi, tamo sike Rabindra dan sika. Deepak ani khe borwi tamo sike Asami. Kwrwi nini bo nangya. Nangnai rong khe to ang bo sao. Baksa nangya, hambai dara nono, tamni hambai. Dara hambai nono, tamni ani 10ta tanja kaisa phano kwrwi. Kaisa phano kwrwi tang khalainai, je tongnai rokni tongo, je kwrwi rokni kwrwi nangya thang paio. Abo hai ta hambai dara nono, tamni hambai hinwi tongkhe. 186798 omo kwrwi, 142617 omo kwrwi, 159117 omo kwrwi, 17 last o kwrwi. Pura scammer, scammer. Bo kwrwi scammer phano hin tongdi nang. Scammer phano hin tongdi. Abo je rules je phunukmani abo to nwng ano to hwnna kwrwi je lottery khainai rok nwng hindi. Ang to just nokno live khai ang ani channel hoite ang phunuk tongo. Hinkhe aswkno ang scammer ya ta. 145599 kwrwi Robindra Debbarma hwnwi mung, abo kwrwi Nirmal Tripura 178780 tongo, abo nini ya. Faltu lottery. Lottery, lottery de, lottery. Gobindo Jamatia 1166 kwrwi, hello dara kwrwi, kwrwi. 164647 tura tong kwrwi, kwrwi, last o 47 se kwrwi khe nini bo kwrwi Priya Debbarma. 142658 omo kwrwi. Ani 123043 omo kwrwi. Jitendra, Jitendra, Jitendra ani sikha. Hinkhe 18 98 last o kwrwi, kwrwi, kwrwi. Rajesh, nini bo kwrwi. Pradip Kumar, khorok bwswk mankha sadara, 25 jona mankha do, 25 jona borok morok manai, 25 jona borok rok manai. 146 kwrwi, Robindra Debbarma kwrwi, Ikhan kwrwi, tam tam se bung se busi belai ya baksa khe Bubagra tam sikha bo 17 no ang bahai khe abo baksa malik phaio kwrwi phaio, Robina kwrwi, Johnson nai sikha tamo Suken kwrwi, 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 kwrwi mangsa ble. Bisirbak tabuk sujaro tei kwrwi mang sing thangbai kha. Tamni hwnkha khe kwrwi khe kwrwi wngnai belai da. Hinkhe aswk kok salailiya, norok bo live rok nainani selejak bai kha. Thikno norok swngno do. Do kok kwrwi ang ani channel ni post o obono rwano do, channel ni post, norok 1 lakh jona tanma jaga o 25 jona mano hwnkhe bwswk jona nangya. Bui baksa baksa 20 ta tanai tongo khe pati tanai ja, 164648 twra tong. Tamo 164648. 164648 last o kwrwi, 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 Priya Debbarma kwrwi. 178707, are tam norok le first prize no swnglai ba. Masa masa, masa masa, obo, obo no, obo, obo no, obo tan tan ya, obo no, obo, obo no, obo, obo no, obo swnglaio. Kono khaya kwrwi, obo no, obo, obo no, obo swnglai, tamni labo sidi tei siya khe swngba. First prize no mang swnglaio, obo no bo, obo no bo, obo no bo. Are norok no ang o saja no screen o nugui tongo, hai phano nini tan tan ya hai phano kwrwi, 176666 omo kwrwi, 142609 omo kwrwi, 101999 omo kwrwi, 142609 omo kwrwi. Chalo, hingke aswk kok salailiya, tini live no chwng off khailai sinai, je lottery nangnai to nangkha, norok ta wanadi ang tabukno community post ya chwng post dalaima jaga rogo ang dai rwnai, a post no hingke norok aro ayang twi nai mankha ta, hingke ang aro dai rwkha khe norok nailai di, hingke norokni token number norok aphuru miri lai, miri lai nalai sidi, mane nai.